Hello everyone, welcome back to my channel. In this video, I will show you about various mini cars one by one. Let's check with me right now. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមើលបាទប្រភេទឡានផ្សេងៗហើយឡានទី1នេះគឺជាប្រភេទ Monster Truck បាទប្រភេទ Monster Truck ណាបាទនេះគឺជាប្រភេទ Special បាទប្រភេទ Special Truck បាទ Special Truck. Let's check the next one. This is another monster truck with cute colors. Let's go to the next one, everybody. 4 wheels motorbike. อันนี้ประเภท 4 wheels motorbike, everybody. อันนี้ជាប្រភេទម៉ូតូបាទម៉ូតូកង់4អ្នកទាំងអស់គ្នា Let's check the next one. បាទអានេះគឺជាប្រភេទឡានគៀដីបាទប្រភេទឡានគៀដីគៀផ្លូវថ្នល់បាទផ្លូវថ្នល់អីហ្នឹងបាទយើងគៀផ្លូវថ្នល់ណាពេលដែលយើងធ្វើផ្លូវធ្វើថ្នល់អីច្បាប់ Let's go to the next one បាទ Iron Man. This one Hero Iron Man. Let's check the next one. Another Hero Iron Man. Garbage truckបាទ garbage truck បាទ number 058 ឡានប្រម៉ូសម្រាប់ឡាននេះយើងឃើញបាទយើងអាចឃើញនៅទីប្រជុំជនដូចជាទីក្រុងជាដើមបាទឥឡូវយើងមើលបាទមួយនេះគឺជាប្រភេទឡានជោគដីបាទជាប្រភេទឡានជោគអ្នកទាំងគ្នាដែរប្រភេទឡានជោគដីបាទនេះឡានជោគណាតែយើង check next one. A special hero, my interesting hero. Let's go to the next. បាទ this one បាទនេះជាប្រភេទឡានគៀអ្នកទាំងគ្នាបាទប្រភេទឡានគៀឡានជោគតោះមួយនេះវិញអ្នកទាំងគ្នានេះគេហៅថា forklift បាទ forklift ឡានលើកអីវ៉ាន់អានេះប្រភេទឡានលើកអីវ៉ាន់អ្នកទាំងគ្នានេះបាទប្រភេទឡានលើកអីវ៉ាន់ចំពោះមួយនេះវិញអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះគឺជាប្រភេទឡានបាទឡានជោគដីដែរបាទឡានជោគដីជោគគ្រោះជោគខ្សាច់ជាដើម Okay everybody, let's see this one number 110 a police car បាទ a mini police car, a super car, a mini short airplane. Oh, how about this one? I need to repair this right now. Repair by one hand, everybody. Okay, already. Let's check the next one. A truck with top quality product. Top quality Iron Man truck បាទនេះប្រភេទឡានបាទឡានសម្រាប់ដឹកឡានផ្សេងៗដូចជា excavator អីហ្នឹងបាទ This truck can bring excavator over this បាទ A mini short airplane with a word happy with number 868. A very nice airplane. តោះឥឡូវយើង check the next one បាទមួយនេះប្រភេទឡាន off road ឡាន pick up បាទឡាននេះឡានកងកម្លាំងឡានទាហានណាអ្នកទាំងអស់គ្នានេះតោះឥឡូវយើងមើល the next one អានេះប្រភេទឡាន racing car បាទឡាន racing car គេដាក់ថា speed first number 3 champion max hot តោះ speed first
Let's go to the next one everybody បាទ red car បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe don't forget to subscribe to my channel number 33 monster truck everybody okay everybody if you like this video please let me know by comment like and especially subscribe to my channel thank you for watching this video see you next time goodbye good luck